Bravo. Bravo. Direct. Eh, bande de gars, vous êtes contents d'être là? Ouais. Il répond, ils sont Apéro. Apéro. Ce matin. Ah ouais. Il a dit qu'il a crié à poil. Après, on met la gigue du cul. Voilà. Donc je n'ai pas fait le tour. Ça veut dire que le courant passe bien entre nous. Non, nous, ça passe pas. T'as du chargeur? Oui. C'est le destin. Ah oui, mais faut le mettre tout là. Attends, je vais le mettre là. Non mais là par contre c'est pas ton bon pied d'asile. C'est bien sûr, c'est bien. C'est un peu plus. Voilà. Là, ça fait monter là. Non mais c'est bien là. Faut bien le placer au corps mais normalement c'est pas mal. Ouais. Ouais, ça va en fait. Ouais, ça va en fait. Ouais, pareil, moi c'est ça que je suis là. Ouais, c'est pas du tout. T'as pas cette place. Ouais, c'est ça. T'arrives là, t'es comme là par exemple, t'arrives, voilà. Tu peux pas t'arrêter quoi? Ah mais moi je peux pas te m'attendre, putain. Il va falloir venir m'attendre.
Et après on reviendra. Ok. C'est bon pour tous? Ouais. Allez, 1, 2, 3, 4, 5, on en a vu plus. Ok. on relâche pas. Je reviens. 8, je monte en position pour vous gagner. 9, je reviens. C'est chiant, hein? Et 10, je me remets en position. C'est bon? Et 1. Ah, c'est pas ça, ça va. 2. On relâche pas. 3. 4. 2, 3, 4, 5.
super. C'est très connu sur un facteur. Je sais pas si je l'ai ou pas. Allez. Allez, bon. C'est moi qui tire. Tu vas la faire, tu sais. Allez, on va faire la fin du jour. Pour la fin. Chargeur. C'est parti. Bien joué. T'as de la chance, t'étais en sécurité quand t'es passé. Du coup, c'est 2 autres. Bien joué. Bien joué. Putain, bah j'ai niqué mes 2 grenades quand même. Hein. Ah bah. Non, on va juste imaginer quand on a des parties sur YouTube. Ouais, ouais. Faire ça, elle aurait dû faire ça, oui. Bah, Ouais, bah. Ouh. oui. Bah, c'est fait pour ça. Moi j'en ai pas, alors faut pas que je le pète, tu vois. Bien joué. Ouais, sinon elle est morte, one shot. Belle partie, les Belle gars. partie.
comment qu'on faisait? Ah oui. Vas-y, c'est des comment? Ouais, on sort. On verse les dents. On sort. C'est moi, non? Si, il est parti, c'est nous. Avec lui. On a la caisse de mine. Ah ouais. Bah, ramenez-la, comme ça on fait le switch tout de suite. Hein? Je sais pas. Hein? Bah ouais, comment on est caché? C'est bon? Ouais.
spawn. Hein? Activation de les grenades les gars, en fait, il faut. J'envoie tout. Qui passe devant. Qui passe devant. Ouais. Et là, je suis derrière ou comment? Comme vous voulez les gars. Peut-être même derrière, je crois. Il va pas dormir. Il va pas dormir. Et c'est pas que c'est vraiment difficile, c'est pas un truc de bon, le but c'est qu'on prenne ça de ça. Ah, c'est ça de minutes là. C'est vrai, allez, go. Hein? Et après,